Halo guys, kembali lagi dengan channel Sugiandal. Kali ini mau bikin Indomie bakso bakar terong bakar. Nih lihat nih, ini unboxing untuk bahan-bahannya. Ada rempah-rempah nih. Indomie, bakso, tusuk, dan bumbu-bumbu yang lainnya. Lanjut, kita buka dulu baksonya nih, mau ditusukin buat dibakar nih. Dibawa ke sana aja, bawa ke sana. Dibantu dua bocah kecil ini yang nusukin baksonya nih. Yang bocah ini nih, yang ganteng sama yang cantik nih. Dilanjut tusuk yang bagus ya. Nanti kita bakar baksonya nih. Tampaknya Oke teman-teman, kayaknya api juga udah mulai jadi nih, udah mulai bisa nih buat bakar-bakar. Lanjut kita siapin bumbu, terus kita bakar. Oke teman-teman, kita siapin bumbu bakarnya. Kita pakai bumbu racik tempe, saus, kemudian kecap manis, kita aduk-aduk dulu. Bakar teman-teman nih, kayak apinya udah bagus buat dibakar-bakar. Nah, kupas dulu sebentar. Ini diosin bumbu nih.
Oke teman-teman, kayaknya baksonya udah mulai matang nih, kita angkat dulu nih, kita posisikan dulu. Nunggu terongnya matang juga, nanti baru kita nikmatin sama-sama. Ada yang gosong ternyata teman-teman. Tinggal terongnya, ini tinggal terongnya. Kita bakar dulu. Ya, masukin gorengnya. Baksonya nih yang nikmat nih. Terongnya, terong. Oke, kita mulai makan kawan-kawan. Belum makan, kita berdoa. Dipimpin sama Mas Baim, ya doa dulu Mas Baim. Yo. Allahumma balikana bima razaqtana wa minna amin. Ini makan-makan yuk, cobain baksonya dulu, bakso dulu, bakso dulu, bakso. Gimana enaknya baksonya? Nama. Ini guys ya. Di bawah. Sebentar. Enak. Terongnya lembut banget ini, kayak daging. Iya, tahu. Tapi sayang, cuma kurang pedas. Kalau pedas lebih enak ini. Bakso tambah mie guys ya. Panas ya?
udah habis guys. Oke, kita akhiri video sampai di sini. Semoga menghibur Anda semua. Jangan lupa like and subscribe di channel Sujana. Komen. Jangan komen ya. Jangan lupa di subscribe teman-teman.